Күндү марафон кыттыылаахтара, күндү истээччилэрбит! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Арахлеева Татьяна Ивановна. Кини социальнай контракт нөҥүө клининговай компания арыйан сыл кэриҥэ үлэлэтэ сылдьар. Үтүө күнүнэн, Татьяна. Аха, Татьяна, бу социальнай контракт ылынарга эн хайдах санаммыккыный? Хайдах санаммыккын диэн бэйэм эрдэ тэрилтэҕин үлэһитим, онтон били тэрилтэҕэ киһи оҕотугар бириэмэ да тиийбэт. Дьэ, үксүн наар маннык приюкка, ийэм ханна эрэ чэ били үлэ таһынан эмиэ үлэбит эбии киирэ хааллаҕына диэн онно наар киһини көрдүөххэ наада, дьэ хайааммын ити бу уонна эрэлгэ аҕалар этим, чэ курдук. Чэ били оҕолорбор хайдах гын бириэмэ тиийбэт буолаабыта. Ол иһиттэн буллаҕына сразу туохха турбутум бастаан били үлэбиттэн тохтоон бараммын туохха трудоустройство турбутум. Онтон туран эрэн били токкуйдаабытым. Дьоннорго били бараммын дьиэлэрин бэйэм аҥаардас сэрээпкэнэн тугунан хуйартаам онтон токкуйдаабытым. Миэхэ бэйэбин чэпчэтэргэ маннык оборудование наада эбит диэмин. Онно оннук токкуйдаан бараммын манна эрэллэртэн кэлэммин сүбэ амалласпытым. Манна Лариса Евгеньевна баар этэ. Лариса Ивановна, э, оннук тэриниэхпин баҕарабын диэн аны оборудованиены киирэн көрөбүттэн интернеккэ диэбитэ. Аны киирэн көрбүппүт, онно ол суос контрагынан хомуйсарга сураспыппыт. Онно ол суос контрагныгы 200 тыһыынчаны ылбытым. Онно ылан бараммын ол куораттан киирэммин оборудованиены бартын ылбытым. Бу оборудованиеларгын, холобура, хантан көрөҥҥүн, сыаналарын билбиккиний? Интернеттэн киирэммин көрбүтүм, һэ. Ону мин били чэ бу буоллун, бу маннык буолуо, маннык буолуо диэн били мээнэх приблизительно ылбытым. Дьиҥинэн эрдэ ылым мен тугу токкуйдуохтаах эбит. Ити кышы куоракка хахлар клиникага звонаммын туох оборудование сүүйүн. Улаханна онно хаспакка хаабытым. Инне гынан холоро порогойбун кырыллан кээсиппин. Аны ол не били ылыахына киһи хайан наада бит наада. Били уже дьарыгыраах дьар киһиттэн эриэҥин лучше совет ылбытын ордук эбит. А так ити сос контрагынан 200 тыһыынчаны ол биир сыл кэритэ учуоттаабытым. А так ити оборудованиены мин үс ыйыгар хайдах сумматын таһаарбытым. Сумматын. Аха. Онон эргитиммитим. Сөп онда бу комиссаргар холобур докумуон комиссаргар дуу бу уопсайынан бу бизнес-план хуруйаргарын туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Туох этэ билбэт буоламмыт дьэ туох обычный наадатын иһин билбэккэ биһиэнэ интернетинэн приблизительно эрэ көрөммүт таһаардахпыт дии. Аны так һэн биир киһи бэйэтиттэн эрийэн холобура совет хайаан иннэ. Иннэ гынан бу холобура туохпар хайаабытым. Ити туох оҥорорго эрэйдээх хайата, конечно же, бизнес-пламмыт оҥорорго. Итиннэн наһаа моһуктаммыппыт. Оннооттон туох квотаҕа инженер идэммитим. А так онно Антыбыт сос контрагынан били ылаҥҥын били бу дьыалаҕын арыммытын төһө туһалаах буолла эһиэхэ эһи кэргэҥҥитигэр? Оо, ынырык туһалаах буолла дии, потому что киһи тэрилтэҕэ кыдьыргытын үлэлээтэҕинэ кини тэрилтэҕэ бириэмэҕин баргын дьиэҕэр буолбатах. Онто ти сос контрагыннама мин бэйэбэр ыйдааҕы былаан туруорунабын, короче ыйга биомуну диибин да. Онно ол just били туох былааным туолуохтаах диэби курдук каждый до 25 числа оҥоруохтаахпын диэбин. Во-первых, чэ туох дьиэбэр бириэмэтийэн буолла. Онно мин бэйэм уже маннык туохпунан хайыбын. Чохоро бүгүн мин бириэмэм суох, значит мин бүгүн барбаппын диэн. Биле бириэмэм бэйэм аттынабын. Даже дьоҥҥо дэриэбинэҕэ дьоҥҥо дьитуурабар мин ол оборудованиетан барабын, потому что дьоҥҥо хин бир диван химчисткаланарын, тиэнин массына химчисткалыыбын, эне хин бир то подругабар дааны хлоба абыахпын хэмтиэбит курдук буолла дии. Иннинэн то оҕолорбун да кытары дьыбар бириэмэ тиийдэ, онно биир тылынан уолум эппитигэр Маайан үлэлээбэт э Маайан билин үлэлээбэт үлэлиир эрдэххинэ эн хаччын суох этэ диир оттон билин үлэлээбэккэ аны хаттан хаччыланаарын диир вроде бы күнү быһа маамалара баар курдук барабын биир халара дьиэ хуйааһына биэс сынчыттан хүлбэт холоро үс этээстээх дьиэ хуйан турбутум онтукай мен холоро алты чаас иһигэр барам хүлбэт инчин оҥорбутум дьэ итинникке холоро уол пылесостарбын иһин таһарга оҕолорбун дьаһаджааччым Ити уолбун дьарабын, аны били кырга оборудованиелаах тахсан көмөлөһөр, хайыырын диэбит курдук. Тонна оҕолорум да били хайдара Тэҥҥэ да сылдьаллар ол Аха, тэҥҥэ сылдьаллар. Тэҥҥэ сылдьан көмөлөһөн суйсан. Бу суйсаллар, халара кыра кыыһым ылан тугун оборудованиеларбын суйар, онто уолум таһаар, иин диэбит курдук улахан кыс кыра уолуна олорон ээ. Тенан туох. Семейный подряд. Семейный подряд. Заказ холобура хайдах киирэрий? Оттон заказ туох били туох ханныгар киирэр. Киһи били дьиэтин суунар тараанар кэмигэр хаҥа дьылаҕына, ити хаҥа дьылаҕына киирэр. Ити босуон тэни бырааһынтарга киһи суйааһына тарааһынар кэмигэр ити. Бу билиҥҥи сайыҥҥы кымахлара заказтар бааллар. Саас былана били дача көһөһүннэр буолаллар. Ити дача көмөһөҥө потому что били кырдьаҕас киһи тыл киһи осынан бириэмэтэ hoduna дьон бааллар. Ол иһиттэн били хаччыга нанимайдаама упражненияларын кытыгы барта потолокка тиге барта хуйлан хаалар. Иннинэн дьоннор ата ити ити бириэмэҕэ кэлиэ, онно бу блин бу охлары күһүн уже краскалар иин туохтар киирэхтэрэ. Онтон үксүн туох маннык дьиэ суйаһаны дуу эбэтэр мебель барытын Атын аха барытын үксүн тэһэн бир ити дьыбааннар иин постоянно хуйтараллар. Ити закаһа постоянно бар диэххэ. Онтон дьиэ буллаҕына ити именно саас, күһүн иин диэбит курдук киирэллэр. Диваны холобура стандартный размерда Били кыракый обычный диван тыһыынча болар. Онтон угловой диван били быыһа хашаҕа наһаа болар ити тыһыынчаҕас нөйөҕүйүн болар. А так масыналар иһин сахынчискалыбын. Ол кыракый виц масынаттан хылар балтыраала микроавтобус диэн тыһыынчаалы тиийэр. Таһан эрэ хуйбаппын, таһан потому что били кинер ободыга хорохторго били туох хуоҕа буолуо дии. Водопровод иҥин дии. Ол иһиттэн хылары иһин дьиэбэр иһин алтырабын, онно ол иһин суйабын. Таһан хыларын хайаабаппын. Оччоҕуна эрдэ дьоннор хайыыллар, чүөчэ да киһи Эрдэ дьоннор, чүөчэлэр даҕаны бары аанньахлара. Обычно тугунан били дьоннор хуйтаран бараннар хайыл масыналары хайын холор суйтараллар. Аны хуйтаран маны сходу пылесосталлар. Ол кэнниттэн холобура били неделяҕа биирдэ инник курдук онтуктахлары биэстин хаах болар. Потому что киһи любое оборудование алла да быһын хачаҕаһын ылбат буллаҕа дии. Аны мені специально туох буланнар Сен тукаан туохтугун да аренда Арендаҕа биэрэбин аһаа. Арендаҕа биэрэбин. Туох диван сверхтары туох маннык парачиститель диэн дьиэ уйар бар. Аны биэрэбин балтараатын сатылар сутката. Аны киһи бээтэлэн аһаа, киһи бээтэлэн туһанар буоллаҕа. Киһи ыксаабыт кэмигэр эйигиттэн ылсан уйан били атлаһайын барбаккан булла. Атлаһайын барбаккан сылга биирдэ хуйулара холобура онно ол туспа ол Хэтте оннаайын оборудование хатаан оппаппылаан диэн. Ол биирдэ эмэ сылга биирдэ туттуом этэ диэн. Ити услуганан оттон дьоннор туһаналлар даҕаны, үөрэллэр даҕаны. Аны хайа да били киһи киһиэхэ маннык көмөлөстөөх дыршыы баҕалаабыта диэн. Хажа хачы кирин уйан тахсан кини просто результатын көрөн үөр да үөр буолаллар. О, баһыыба инди курдук. Ыппыраас. Били дьыбаҥҥа оҕо игинэ тигин хаалан хаалар дии. Ол онтугатын ол сытын аас суох оҥорор. Онно били һэм бир любой диван били быылын бир хаалан хаалар. Онтугар мен бартын били оҥорон даже мындык хамнаас болар. Били эргэ мебеллер мындык бу оһох иин оттуллубат кэмигэр били сиик хыта диди ондук кэричүй Ондук терем киһи хаҕа жамаҥа түһэҕэ кудук. Битин чан жаал. Ол хасыра саҥалыах кэриэтэ Былыргы диваннарын өшө баалалар. Ас материала качество качество курдук буолалар бит. Онтон өссө куркалар эмиэ хайгын буоллахтар. Куркалары туох ити куркалар бары былыр эн былыргыттан хаалаатаҕым дии. Ити күһүҥҥүттэн хаалаан почти дылы киирбиттэрэ. Онтон бу уже күһүҥҥү уже куркалар мустан бырааллара хаалта. Сүттэрбиттэрэ, хапчыскалаппыттара. Онтон былаана аска биир шубаны ыламмын боруолаан көрбүтүм. Шубаны Вот, аха, бутоновая шубаны. Аны шуба оҥороротум бээ били толлубутум бастаан. Улахан баһынлаах шубанан ачтаа химиин диэммин. Аны каасса түүнү эмиэ шуба дикалар эбит. Дьонно манна масына сиденьяларын иин били чехолларын били түүлээх шубаға буолла дии. Ол онтукаларын иин хуйтараллар. Улахан суорхаҥҥа тиийэ били любой киһи странныйгар баппат. Аннык хурханнара эмиэ дии. Хурханнара эмиэ. Ити түүлээх материаллары, ковровой покрытиялары, ковердары. Аха шебитти. Холобура маннык компания Таатта улуугар энэр балла ди. Биир өссө бар була. А так мин дьиэ суйаһынан иин минер барбын ха. Дьиэ суйаһаныгар. Өссө улахан оборудование ылыахпын баҕарабын. Паровой. Ол онтуга бынан мене били обычный туох булла ди. Били нормально дьиэгэ же так мандык улахан зданияларына сылдьыахпын баҕарабын. Ол оннукка вообще крутой паровой ылыахпын баҕарабын. Оннуктана дьэ. Ача инники былаанын диэн эйиэхэ хаҥа оборудование Хаҥа оборудование ылыммын өссө күүскэ кэҥэттэн иһиэхпин баҕарабын. Что манык адьас потому что билиҥҥи үйэҕэ киһи иһитин да бэйэтэ кыйбат буолан турабата. Ону лучше аз дьэ хомуттараһыныгар миигин эрэ албырын кыра диэбит курдук да. Холобура хим бир генеральный уборка сыл ахсын сезон ахсын хим бир бар онно үлэлиир киһи кыччык успейдаабатчы улаханнык өссө элбэх оҕолордоох ийэлэр буллах ийэ буоллаххына букатын да успейдаамыккын сөп Илья хим бир наада курдук буолан таххар онтон. Тэҥҥэ үлэлиир ким эмэтэ баар? Тэҥҥэ үлэлиир кыстаахпын. Токусарова Изабелла бар. Кинилэн аас тэҥҥэ сылдьыбыт. Онон түгэнэ хамсанан. Оттон атын киһини били Изам холотух хамыйар атын киһини ылааччы маны кине ба били оборудование хатаабаттар. Онтон Иза вообще бады бэйэтэ хатыыр буллаали уже уже тэҥҥэ сылдьыбыт опыттаах булан Оны түргэн даан туу титинник. Онтон Таатта улууһун иһинэн нэһилиэктэргэ интихаан да? Нэһилиэктэргэ тахсабын аха специально заказ хомуйам тахабын ата биир заказка барааччым уа где-то биэстэн үһээтэҕинэ индиэби курдук. Оннук заявка тэҥҥэ Аха заявка хомуйабын онно онно тиийбит чахан. Хаамай ырааппыт нэһилиэгин ханнык буоларый? Былырын төргө гараждым. Уончака дьылаанана закаға кэлбитим. Биир күн иһэ бараммын төһөн оҥорпунай. Оччолорго Ол ити хаҥа үлэлээн эрэрдим, онно биир күн иһэр уон биэһи ылбытым. Оҥорбутум дии. Онтон баайда. Онон да курдугунан били адьас маннык хаччыгын уһуох баччыга тыы туохтан тиһи уһуохтааххын диэн курдугун. Уже хадара били аха бэҕэр уже туохтаах булан хаалар эбиккин. Сататан бириэмэлэнэн иэн ааса баранным. Этэгин дьаһа сетабы кытта оборудованием тохтун тахсыттым. Сөп. Онно Татьяна Ивановна бу соцконтракт ылааччы дьон баҕалаах дьон элбэҕэ буолуо, онно эн бу бэйэн опыттаах киһи быһыытынан тугу үһүбэлиэн этэй, тугу хайыан Киһи бэйэтэ ол баҕа санаалаах. Атын киһи баҕа санаалаах туох буллаа дии мантан Сөбүлүүр оборудование эбили бэйэтэ сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаммыта ордук. Онно соцконтрактын холобура киһиэхэ наһаа Миэхэ ол оборудование мин бэйэм хармааммыттан хайдах да булуом суоҕа этэ. Ону хата соцконтракт хайааммын ити бэйэбэр уже дьарыкта буллум. Бириэмэбин да буллум диэбит курдук. Онно ити ити арыйаары сылдьар дьоннортон иэн хайыам этэ били арыны ханна кинилэр үчүгдүк оборудованиены үчүгдүк это били туохтара бу кырдьык бу наадалаах ити наадалаах иэн диэн бу маннык үчүгдүү көрөн маннык уже дьарыгыраан дьар киһиттэн эрийэн ыытылаһаан звоннаһан хайаан иэн диэбит курдук бэйэтэ ылла даҕаны өйүттэн маннык аа бу наада буолуо иэн диэн били бэйэтин маннык кыргы истинэн били истинээччилэр кыргы масыҥканы ханаабакка уже куртуй улахан масынан аһаатылан потому что һэн биир аны сос контракт кэлэппит хаччылаах Дьэ, Татьяна Ивановна, биһиэхэ бу кэлэн бэйэн опыккын үллэстэн, социальный контракт диэн тугун, хайдах арыммыккын кэпсээбиккэр махтанабыт уонна бу эйиэхэ биһиги махтал сурукпутун туттарыахпытын баҕарабыт. Куруутун эн биһиэхэ күүс-көмө, өйөбүл буолаҥҥын любой мероприятиеларбытыгар барытын наһаа үчүгдүк кыттаргын иһин бу профильнай сменабыт социальный проекпытыгар кыттаҥҥын дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсыбыккар, опыккын кэпсээбиккэр махтанан тураммыт эйиэхэ благодарственнай туттарабыт.